sam pohvatiti za ribice. A? Za ribice ćemo ovo pohvatiti. Daj, ja ću baciti. Možda malo više bez. A da ti mozak nije dao da još skačaš s maskom na glavi? Onda je bilo ovako. Sad je ovako. Jel možda vidiš gdje moje cigarete? Jesi nas vidim? Da. Maši! Gledajte me kako ću se razbiti. Majko, ćeš ti probati. Ja i Helena na kamenu. Majka! Jože! Ekipa!